Уӕ зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕхснырсӕг кӕмӕ рабӕрӕг ис, уыцы адӕмы нымӕц республикӕйы фӕфылдӕр, фӕлӕ эпидемиологон бӕрӕггӕнӕнӕй бӕрзонддӕр нӕу. Уыимӕ республикӕйы коронавирус кӕмӕ раиртӕстой, уыдон та сты 61 адӕймаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Алчидӕр искодтонцӕ кардиограммӕ дӕр, УЗИ дӕр, алчидӕр искӕнунцӕ, ток дӕр райстонцӕ анализтӕн, ма арфӕ кӕнӕн син хъӕбӕр. Профилактикон ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ацӕуын хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕй сӕ бон пайда кӕнын у республикӕйы хъӕуты цӕрджытӕн. Бынативгӕ фелсырон-акушерон пункттӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ кӕй сты, уый бӕрӕг у. Адӕмӕн канд Беслӕнӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн районӕй сӕ бон уыдзӕни ардӕм ӕрбацӕуын, атезгъо кӕнын ӕмӕ сӕ рӕстӕг пайдайы арвитын. Беслӕны Терчы былгӕрӕттӕ рацарӕзт дарддӕр цӕуы фӕлладуадзӕн бынаты проектӕн президенты фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй рахай кодтой 360 милуан сомы. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ ныртӕккӕ, уый тыххӕй нӕ равдысты. Чермены хъӕуы ток кӕй ныццавта, уыцы дӕсаздзыд лӕппу ис реанимацион хайады. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ уавӕр у уӕззау. Архайынц, цӕмӕй сывӕллон тагъддӕр фӕхуыздӕр уа. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Александр Реутов. Сывӕллон токӕй цӕф райста дыккӕгӕм скъолайы электрон тыхы будкӕйы куы бамбӕхст, уӕд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй электрон тыхы кусӕнгарз нӕй Цӕгат Кавказ Энерго, стӕй Алания Энергосеть куыстуӕтты бӕрны. Сергей Меняйло бабар кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадӕн уавӕр раиртасын ӕмӕ ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕтты ӕдасдзинады домӕнтӕ сбӕлвырд кӕнын. Ныхас ма цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Фӕлхасадмӕ цӕстдарды федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ивгъуыд къуыри фӕфылдӕр ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц ӕппӕт кары адӕмты хсӕн дӕр. Фӕлӕ уый эпидемиологон къӕпхӕнӕй бӕрзонддӕр нӕу. Коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдон та сты 61 адӕймаджы стационарты дзӕбӕх кӕнынц фӕндзай фарастӕй, уыдонӕй 44 сты сывӕллӕттӕ. Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты чи фӕмард, уыдоны бинонтимӕ. Республикӕйы разамонӕг сын ракодта тӕфӕрфӕс ӕмӕ сын радта лӕгдзинады ордентӕ. Уыдон аккаг ӕфсӕддонтӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ систы Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ. Се фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты равдыстой лӕгдзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ ныфс. Сергей Меняйло загъта, нӕ республикӕ дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн хӕстонты бинонтӕн. Ӕндӕр темӕтӕм цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн республикӕйы ныр цыппар азы дӕргъы кусынц бынативгӕ фелсырон-акушерон пункттӕ. Нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕ фадат дӕттынц бӕстон хатдзӕгтӕ скӕнын ӕмӕ афтӕмӕй адӕймаджы ӕнӕниздзинады уавӕр базонын. Бынативгӕ комплекстӕ республикӕйы хӕххон хъӕуты ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕ ифтонггонд вӕййынц хъармгӕнӕн системӕйӕ дӕр, уый руаджы медицинон ӕркаст ӕххӕст кӕнынц афӕдзы алы афон дӕр. Пациенттӕн дзы бахъуаджы рӕстӕг бакӕндзысты ӕвӕстиаты ӕххуыс дӕр. Хъӕугӕ медицинон архайды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бынаты ӕххӕст диспансеризаци ацӕуын ӕмӕ уайтагъд медицинон иртӕстыты хатдзӕгтӕ базонын. Советскийы хъӕуы цӕрджытӕн бынативгӕ медицинон пункт тынг ӕххуыс у. Бирӕ адӕм дзы нӕ цӕры, фӕлӕ сӕ фылдӕр сты пенсиисджытӕ. Цыколайы центрон поликлиникӕ бабӕрӕг кӕнын сын ӕнцон нӕу. Ӕхсӕнадон транспорт хъӕумӕ ӕвзӕр цӕуы, уымӕ гӕсгӕ та радон хатт фелсырон-акушерон пункты цур рады бирӕ адӕм ис. Хъӕбӕр арфӕ кӕнӕн махмӕ ардӕмӕ ка цӕуй мах гъӕумӕ, уонӕн. Ӕндӕр ба нӕ фӕгъгъӕуй цӕун больницӕмӕ, поликлиникӕмӕ, школамӕ. Уордӕмӕ ба машинттӕ нӕ фӕууй, кӕд таксити фӕццӕуй адӕймаг, ма алкӕд нӕ фӕууй уӕхӕн равгӕ. Етӕ ба иссудӕнцӕ ардӕмӕ ма нин алчидӕр искодтонцӕ, кардиограммӕ дӕр, УЗИ дӕр, алчидӕр искӕнунцӕ, ток дӕр райстонцӕ анализтӕн, ма арфӕ кӕнӕн син хъӕбӕр. Кӕд бынативгӕ фелсырон-акушерон пункт чысыл у, уӕддӕр дзы ис ӕппӕт хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Ам адӕм исынц хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕ, уыимӕ тагъд. Туджы анализы хатдзӕгтӕ базонын кӕнӕ кардиограммӕ скӕнын ам ис экспресс-лӕггӕдты руаджы. Нырыккон кусӕнгӕрзты фӕрцы уыцы хъуыддаг ӕнцон у. Это наш передвижной ФАП. Здесь, значит, есть все необходимое оборудование для того, чтобы произвести необходимые анализы и обследования. Здесь у нас имеется ЭКГ-аппарат, вот, электрокардиограмму здесь же на месте можно произвести и сразу получить же результаты. Цӕгат Ирыстоны бынативгӕ фелсырон-акушерон пункттӕ кусын райдыдтой 2021 азы кӕрон ӕмӕ тынг хъӕугӕ кӕй сты, уый ныридӕгӕн бӕрӕг у. Уӕлдайдӕр та хӕххон бынӕтты. Ӕрмӕст ацы азмӕ специалисттӕ уыдысты дӕсдӕрддзӕф хъӕуы. Ныртӕккӕ мобилон бригады хыгъды ис фондз адӕймаджы – дохтыр-лаборант, кардиолог, терапевт ӕмӕ невролог. Мобильная бригада, да, в составе этих врачей проводит осмотр. Мобилон къорд бӕлвырд ӕркаст саразы пациенттӕн. Уый у диспансеризацийы фыццаг къӕпхӕн. Сӕ низы хъӕд сын базонӕм, сӕ туджы ӕлхъывдад сын сбарӕм, сбӕрӕг сын кӕнӕм сӕ гемоглобин ӕмӕ холестерины бӕрц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Республикӕйы районты ныртӕккӕ медицинон лӕггӕдтӕ цӕрджытӕн кӕнынц 11 бынативгӕ комплексы. Уыдон самал кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады национ проекты фӕлгӕты. Гукаты Ирина, Калманты Зӕлинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Спортивон фӕзтӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн бынӕттӕ, скейт-парк, амфитеатр ӕмӕ ирд фонтантӕ Беслӕны Терчы былгӕрӕттӕ дарддӕр аив кӕнынц. Ныридӕгӕн сӕвӕрдтой рухсы цӕджындзтӕ, ауагътой ӕппӕт коммуникацитӕ ӕмӕ сыгъдӕггӕнӕнтӕ. Куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд аз февралы. Проекты хӕст кӕнынц Уӕрӕсейы цӕрджыты ӕнцонвадат цӕрӕн бынӕттӕ ӕмӕ коммуналон лӕггӕдтӕй сифтонг кӕныны паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлладуадзӕн фӕзы ныртӕккӕ куыстытӕ цы къӕпхӕныл сты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Беслӕны Терчы былгӕрӕттӕ дарддӕр аив кӕнынц, арӕзтад йӕ хъомысӕй дисы фтауы. 22 гектарыл апарахат уыдзысты алыхуызон хиирхӕфсӕн объекттӕ. Се хсӕн дыууӕ спортивон фӕзы, иу та универсалон. Архайӕн дзы уыдзӕн турниктыл, баскетболӕй, волейболӕй ӕмӕ футболӕй хъазӕн. Гыццыл дарддӕр ӕрбынат кӕндзӕн скейт-парк. Ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дзы сараздзысты куыд профессионалтӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Горӕты ахӕм фӕз фыццаг у. Здесь мы осуществляем монтаж скейт-парка. Будут фигуры для воздушных трюков и фигуры, которые имитируют уличный рельеф. То есть такие как подкаты всякие, перила, поручни. Покрытие здесь будет ламинированная фанера, влагостойкая, как везде она используется, проверенная временем. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг специалисттӕ райдайдзысты сывӕллӕтты фӕзтӕ ӕвӕрын, ӕдӕппӕтӕй сты фондз. Спортивонтыл байтаудзысты резинӕ. Беслӕны ацы бынат ӕнӕмӕнг уарзон суыдзӕн, йӕ ӕнӕниздзинад чи хъахъхъӕны, уыдонӕн. Велосипедтӕн дзы фӕзындзӕн фӕндӕгтӕ, 5000 квадратон метры фӕзуатыл апарахат уыдзӕн аразгӕ цад. Ныртӕккӕ йын специалисттӕ йӕ бын бацӕттӕ кодтой. Байтыдтой дзы сӕрмагонд ӕрмӕг, уый фӕрцы дон мӕрмӕ нӕ хъардзӕн. Цъӕхфӕлыстӕй саив кӕндзысты 16 гектары территори, уым ныссадздзысты 400 бӕласӕй фылдӕр. Бынаты ма фӕзындзӕн фонтан. Йӕ фӕрстӕ йын саив кӕндзысты гранитӕй. Ныртӕккӕ йын цӕттӕ кӕнынц йӕ бындур, нывӕзт уыдзӕн алыхуызон ирд цырӕгътӕй. Доны объекттӕн цӕттӕ кӕнынц сыгъдӕггӕнӕнтӕ дӕр. Адӕмы удӕнцойӕн ма бынаты уыдзӕн хӕдтулгӕтӕ уромӕн бынӕттӕ. Уыдзысты 200-йӕ фылдӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕдасдзинады фарстатӕм дӕр. Фӕлладуадзӕн бынат ныридӕгӕн ифтонг кӕнынц видеоцӕстдарды системӕтӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн цӕджындзтӕй. Ӕмткӕй объекты уыдзысты 300-йӕ фылдӕр. Уӕдӕ бынӕттон сфӕлдыстадон къордтӕ та сӕ курдиат ӕргом кӕндзысты амфитеатры. Беслӕны фӕлладуадзӕн бынат аразын райдыдтой ивгъуыд аз февралы. Куыстыты гуырахст чысыл нӕу, фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕуыдзысты нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацы бынат дзӕгъӕлӕн равзӕрстам, стыр территори нын и, 22 гектары. Ӕмӕ адӕмӕн канд Беслӕнӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн районӕй сӕ бон уыдзӕни ардӕм ӕрбацӕуын, атезгъо кӕнын ӕмӕ сӕ рӕстӕг пайдайӕ ӕрвитын. Кусӕм къуырисӕрӕй сабатмӕ, райсом 8 сахат нӕ куыст райдайы, 6 сахат изӕрӕй фӕвӕййӕм. Кусынц нӕм фӕндзай адӕймагы фылдӕр. Куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Уӕгъд рӕстӕг арвитынӕн ӕмӕ фӕллад уадзынӕн сӕрмагонд бынӕттӕ срӕвдз уыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ фынтӕсӕм декабрьмӕ. Арӕзтады пайда кӕнынц ӕппӕты нырыккондӕр ӕрмӕджытӕй. Проект у егъау, ӕххӕст ӕй кӕнынц сӕрмагонд паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у адӕмы удӕнцой. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Доваторы проспект афӕдзы кӕронмӕ сцалцӕг кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг магистральтӕй иуы ныридӕгӕн ӕвӕрынц асфальты уӕллаг цъар. Иу хай иннӕйы фӕдыл фӕндаггон змӕлд нӕ уромгӕйӕ нывыл кӕнынц хӕдтулгӕтӕ ацӕуӕнтӕ, ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнтӕ, медицинон, ахуырадон кусӕндӕттӕм ӕмӕ ӕхсӕнадон бӕстыхӕйттӕм бахизӕнтӕ. Ног бордюртимӕ тротуартӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ цӕттӕ сты, йӕ ӕнӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, Уыцы адӕмӕн дзы фӕзынд пандустӕ. Куыстытӕ цӕуынц ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ национ проектмӕ гӕсгӕ. Ӕнкъард хабар йӕ цардӕй ахицӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Мысыкаты Мария сылгоймаг райгуырд Стъараполы крайы. Хӕст куы райдыдта, уӕд рацыд Минеральные воды горӕтмӕ, уым каст фӕцис медицинон хойы курсытӕ. 1940 дыккӕгӕм азы кусын райдыдта Железноводскы ӕфсӕддон госпиталы, фӕстӕдӕр та Георгиевскы поликлиникӕйы. Фронты фембӕлд йӕ фидӕны цардӕмбал Мысыкаты Абдурахманыл. Уӕлахизы фӕстӕ бинонтӕ сыздӕхтысты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ амондджынӕй фӕцардысты, схъомыл кодтой ӕртӕ сывӕллоны. Бинонтӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕн тӕфӕрфӕс ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕндӕр темӕтӕм. Ӕдасдзинад фыццаджыдӕр уый тыххӕй та фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ хорз зонын ӕмӕ сӕ ӕрвылбон царды пайда кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы дыууынӕвдӕм скъолайы фыццӕгӕмкъласонтӕн сарӕзтой сӕрмагонд акци. Ныр уыдоны ӕнӕ ныййарджыты ӕххуысӕй цӕуын хъӕудзӕн автомобилон змӕлд арӕх кӕм у, ахӕм уынгты. Мадзалы архайдтой паддзахадон автоинспекцийы Дзӕуджыхъӕуы управленийы кусджытӕ, педагогтӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Сабитӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ, баст уыд фӕндаггон фӕткы домӕнтимӕ, акодтой сын ацы ахсджиаг темӕимӕ баст зарджытӕ, архайдтой сценкӕты. Фыццагкъласонтӕ та ард бахордтой, фистӕгӕй цӕуӕгӕн цы ӕмбӕлы, уыцы домӕнтӕ се ппӕт дӕр кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уый фӕдыл. Радтой сын сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ дӕр. Уый фӕстӕ та паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ царды ӕцӕг уавӕртӕ ахуыр кодтой фӕндаджы сӕрты раст хизыныл. Мадзал ацыд фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны ӕппӕтуӕрӕсеон къуырийы проекты фӕлгӕты. Детский дорожно-транспортный травматизм. Сывӕллӕтты фӕндаггон фыдбылызтӕй бахизын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сабитӕ арӕх нӕ фембарынц, хи хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Сывӕллон шофырыл баууӕнды, уымӕн ӕмӕ хъуыды кӕны, уый хистӕр у, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕхи раст дары. Арӕх афтӕ нӕ рауайы. Сывӕллӕттӕ базонгӕ сты фӕндаггон фӕткы домӕнтимӕ, райстой сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Ӕрыгон фистӕгӕй цӕуджытӕ практикӕйы хуызы Паддзахадон инспектортимӕ иумӕ архайдтой ахуырты, сабитӕн амыдтой, фӕндаджы сӕрты раст хизын куыд хъӕуы, уый. Ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кӕнын уӕлдайдӕр царды тыхст уавӕры чи бахауд, уыдонӕн. Дзӕуджыхъӕуы меценаттӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн самал кодтой билеттӕ циркмӕ. Дыууӕ бонмӕ ирд мадзал бабӕрӕг кодтой 400 адӕймагмӕ хӕстӕг, ныййарджытӕ сӕ цотимӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй хъуыддаг сӕххӕст кӕнынмӕ фӕкастысты ӕфсӕддон ӕххуысы паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ-йы филиал. Бакӕнынц сын алывӕрсыг ӕххуыс, зӕгъӕм, сифтонг сӕ кӕнынц реабилитацийӕн, хъӕугӕ техникон гӕрзтӕй, хостӕй, ацӕуынц психологон ӕркаст. У меня двое деток, мальчик 8 лет, девочке 11. Дыууӕ сывӕллоны мын ис, лӕппуйыл цӕуы 8 азы, чызгыл та 11 азы. Раст уын куы зӕгъон, уӕд горӕты уынгтыл куыддӕр афишӕтӕ фӕзынд цирк уыдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд ӕй мын сывӕллӕттӕ лӕгъстӕ кодтой акӕн нӕ. Тынг сӕ фӕндыд, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фонд ӕмӕ се ппӕтӕн уарзон Уалыты Альбинӕ нын ахӕм фадат куы радтой, уӕд сабитӕн сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыд. Стыр бузныг зӕгъын мадзаларазджытӕн. На прошлых выходных был выезд джип-тур. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты нын уыд хӕххон бынӕттӕм балц. Мадзалы архайдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ӕфсӕддонтӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ сӕ цот. Уымӕй уӕлдай ма нӕм вӕййы билеттӕ сывӕллӕтты театрмӕ, дыгурон театрмӕ, музыкалон равдыстытӕм. Фондӕн йӕхи фӕзыл дӕр саразынц алыхуызон мадзӕлттӕ, зӕгъӕм, сфӕлдыстадон здӕхтимӕ. Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон турнир практикон ӕхстытӕй сентябрь 2004, зӕгъгӕ. Уӕрӕсейы дӕс регионы дзы архайдтой 80 адӕймаджы, се ппӕт дӕр тырныдтой хуыздӕр суӕвынмӕ. Спортсментӕ сӕххӕст кодтой алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ. Ӕппӕтӕй тагъддӕр ӕмӕ ӕппӕтӕй растдӕр мысан акъуырын ӕмткӕй бынаты уыд 15 фӕзы, ацӕуын дзы хъуыд алкӕцыдӕр. Турнир сси ӕрвылазон, ныридӕгӕн ӕй сарӕзтой дыууадӕсӕм хатт, снысан ӕй кодтой сӕрмагонд дӕлхайӕдты ӕфсӕддонтӕй Беслӕны чи фӕмард, уыдонӕн. Ерысты призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ райсдзысты майдантӕ ӕмӕ дипломтӕ. Хуыздӕртӕн саккаг кӕндзысты Уӕрӕсейы спорты дӕсныйы ном. Осетия является, наверное, одним из лидеров практической стрельбы и на Северном Кавказе, и на юге России вообще. Это уже все давно знают, все с удовольствием приезжают сюда, все регионы Северного Кавказа, юга России, и Краснодарский край, Ростовская область, Ставрополь, Кабарда, Чечня. Все приезжают и с удовольствием То здесь профессиональные стреляют. Конечно, конечно, конечно. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕхсӕзӕм гом республикон турнир къуххӕстӕй. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ боны, архайдтой дзы 300 адӕймаджы ӕмӕ 16 командӕйы ӕгас Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй. Чемпионат сарӕзтой сӕрмагонд дӕлхайӕдтӕ Альфа ӕмӕ Вымпел-ы ӕфсӕддонтӕй. Стӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕй Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы стыр бӕллӕхы бахауӕг сывӕллӕтты ирвӕзынгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны номыл. Мадзаларазджытӕ фӕнд кӕнынц ерыстӕм фылдӕр спортсменты хонын ӕмӕ сӕ ӕппӕтуӕрӕсеонтӕ скӕнын. Любые соревнования между разными регионами России – это всегда обмен опытом, это сотрудничество, это завязывание новых знакомств, это спортсмены общаются, тренера общаются. В любом случае это идет на увеличение популярности, это на увеличение качества вида спорта. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.